Nej hais dab tsi no? Ces Nkauj Swm tsis txhob hais tias cia li hais lus xwb na, Nkauj Swm yuav tsum cem tau tes nki tias koj txiv na, kuv los nrog koj nyob tau mus no lub xyoo, kuv tsis tau noj ib pluag mov, tsis tau nyob qho li na. Ces neb txiv mam li tias ua cas neb tau tes nki kuv dab tsi na. Cov phab ej yuav los hais kwv txhiaj lawm, ua nam video lawm. Cov no na. Koj cem koj peb tau tes nki, tau tes nki lawm ces rau Thaiv ces Thaiv mam li tias ua cas kuv nyab neb hais dab tsi neb pheej tau tes tau tes kuv na no ces neb mam cem. Ua li tib Thaiv Looj Tswb thiaj li khav yog. Haib tiag tiag li lawm. Koj niam, hnub no peb tuaj kaw kwv txhiaj no na koj niam na. Kuv mam qhia tias nyab hais no rau koj no mas no ces tib Thaiv sawv tib pom. Koj tus nyab no tsis yog ib tug neeg zoo na txiv na, kuv mam qhia tias nyab ua cas rau koj no. Ces tib Thaiv koj ib nyuag tiag tom no koj txhob hau luam yeeb heev lawm. Koj pheej mloog pheej xav, pheej mloog pheej xav no xwb, txhob ua ncho pa lug. Ua ncho pa lug tej kws na ho. Ua ncho pa lug, koj xav, koj xav. Txhob ua ncho pa heev, rau qhov tias tsam pliag YouTube muab peb hlais thiab. No tus phab ej Thaiv tseem los hauv luam yeeb na. Ces Nkauj Swm cem, Nkauj Swm cem kom hnyav tau tes nki. Pib dua li pas tas los pib dua tshiab pab kiag thiaj zoo no. Pib dua tshiab. Pib dua tshiab kiag Nkauj Swm cem ces cem tau tes nki cog ntxub ntxub tiag tiag no. Ces Vaj mam hais ces Vaj neb hais no Nkauj Swm cem, Ub, txiv, koj mas cas txim ntxub luaj li os. Neeg laus tsis paub cas li los tas li koj tseem hau, cas hau luam yeeb mas tsw ntxiag tej no xwb, tsis paub cas li lauj no ces no Vaj tias es cas koj paub ntag txiv na. Koj xav paub ces los ntawm no mas, kuv mam hais koj no ces, ces no neb sib ceg ces koj txiv neb na, liam li liam kuv no koj nyob laus no koj txiv hau luam yeeb los yeeb kuv tsis tau noj ib pluag mov tsis tau zaum ib qho qhov twg li na, tsw ntxiag cuag li dab tsi xwb na no ces Thaiv mam li nug nug Thaiv tias neb pheej hais dab tsi es tau tes nkawm nki nkawm nki rau kuv. Ces Vaj tias, Txiv, koj tus nyab no ces tsis paub hais li os. Koj sawv los no kuv mam li qhia rau koj tias koj tus nyab hais cas rau koj no mas. Txog hnub no ces kuv mam qhia koj, kuv ua los ntev dhau kuv ua tsis tau thiab. Thaiv los sawv los mloog hais. Nyab hais ua ntej zoo dua, tub hais ua ntej zoo dua ne. Nyab tsis nyiam txiv yawg, Peb yuav ua movie hais kwv txhiaj na, lawv cov me phooj ywg zoo. Ib co phab ej na ej li xwb ntag na. Vaj Thoj Thaiv Vaj Nkauj Xwm Muas Ntxhi Yaj na, tus no Ntxhi Yaj Vaj Thoj Thaiv Vaj Nkauj Xwm Muas na. Noob Zeb yog tus thaij na, lawv na. Nkauj Swm hais ces Nkauj Swm hais txog qhov tias koj liam liam ces kom muab koj ntiab tawm tsev mus txhob yuav koj na. Ces koj mam hais zaj ntawd. Ces tij Vaj koj mam hais txug qhov tas kuv yuav koj lug yog kuv tus puj, kuv tsis yog yuav koj lug ua kuv tus cuj tus coj. Hais zaj tias, hais zaj tias poj tsis tau poj muab nyab, yawm tsis tau yawm muaj neeg, yuav tau koj los ua kuv cuab xeem neeg, kuv zoo siab tias los ces dej kuv yuav tau haus. Los ces tiag tiag lawm, cov phooj ywg zoo. Hnub no peb tuaj peb daim teb no mas qis kawg li na. Mus kiag tom no, nej dawb no no. Ob peb. Cov no cov phab ej Nkauj Xwm Muas thiab Naj Ej Xwm Muas, phab ej Thaiv Vaj. Alo, leej tub cov me phooj ywg na. Tsis yog dab tsi cas mus haus luam yeeb tsw phem tag npaum no lauj. Sim neej no cas kuv yuav dhuav tag npaum no, nrog tej txiv yawg no ua neej mas xyov ua cas thiaj dhuav li. Kuv tshuam koj txiv los lawm no kuv hais koj. Koj txiv liam dhau lawm ces seb koj yuav muab koj txiv cais vaj cais tsev rau qhov twg na, kuv ua tsis tau li. Tau noj ib pluag zaub ib pluag mov li. Noj los tsis zoo noj. Tsis zoo noj. Tij Vaj, koj ib nyuag txav los nyob pem toj pem no.